Assalamu alaikum, aijja Dhisembor 6 tarík, 2024. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Busidongor mazé ARSA ye hámla goríyore uggúa maiyafuare moot goijjé, aró tin zon dóri nigiyégoi buli hoiyóre Mog ókkole RFA r mazé hóbor tuillé. Mori giyégoi dé Mogor maiyafua híba óilde 17 bosór umor óiye dé Ma Kiyuwe. Maiyafua híbare dóloi kúm mari kotol goijjé. Híyar baade aró tin zon Mogore dóri nizai fañssán górore furai diyé buli hoiyóre RFA r mazé hóbor tuli aiccé dé. Ítara aró hoódde hondilla ARSA ye ratiya farat góli gondogol goijjé. Forottú Mog bagi ókkole aiyóre tuaileyó taráre lat nofa. E tuatui gorá dé hálotor mazé uggúa maiyafua dóle haçi moot goijjé dé. Hé hálotot faiyé aró tinnúa farar manúic lat nofa buli Mog ókkole RFA r mazé hoiyóre aiccé. Uttor Arkanor mazé asé dé Mondu Busidongor mazé Mog ókkolor uore ARSA ódde Musolman hátiyar dóijje dé dhai ókkole kéne kéne góliyóre hámla ókkol gorér buliyó hoiyé. Goto Okthobor 6 tarikor dino Mongduttú Mburuttú recon aner dé ekkán garíre ARSA ye hámla goijjé dé héçe uggúa maiyafua moijjé, sair zon zohóm faiyé. Zulair 31 tarikor dino pablik garí ekkánore hámla goijjé dé héçe fañs zon moijjé, dui zon zohóm faiyé buli Moge dabi zanar. ARSA ódde Musolman hátiyar dóijje dé dhai ókkolor hámlar duara 22 zon awam moot óiye, 46 zon zohóm faiyé buli Mog ókkole dabi zanaiyé dé. Mamela iínore mut milai sailé Mog bagi ókkole Rohingya zatir uore ARSA ódde oinno hátiyar dóijje dé dhai ókkolor namor mazé Rohingyar noujuwan ókkolore kotol goríballa, torottú betor goríballa héndilla ek hoda propaganda sáradde buli buzoi ókkole hoiyóre aiccé. Mog bagi ókkole miliyóre golot estemal goríyóre iyar age Bormar somazor mazé Rohingyare hóraf banaiyé. Ehóno midiyare estemal goríyóre Rohingya zatire Bormar somazor mazé hóraf banaibar hórkotore aijjó foijjonto zari raikké. Kintu Rohingya ókkole Borma zubanore hom buzé dé ótte híkka nozoldari nogoróne Mog koum ókkole Rohingyar hélafor mazé hótornak program gorí hótom goríbar cesta gorédde yián maincé nodeké néki? Mundur Haindafara gáñthire Mog bagi ókkole abaró zure sure hámla goríbar kucíc gorédde hén hálotor mazé militeri sorkare Mongdur atarafasor mazé hótornak hawai hámla goijjé dé híyan hóbor niyoli aiccé. Dhisemboror 5 tarík raitor thaimor mazé loti cúru gorí dinor 2tta foijjonto faitar plen ókkol aiyóre 1000 fon uzon asé dé héndilla bum ókkol félaiye buli elakar hóborottú leikké. Bormar militeri sorkare Dhisemboror 6 tarikor din beinna loti 5 nombor gáñthir atarafasor mazé bum ókkol félaiye, híyar baade aró ekkán faitar jet aiyóre sairgúa bum félaiye. Endilla Mogfara ókkol asé, Mera Uddi, endilla Mogfara ókkolor mazeyó boro boro bum ókkol félaiye, sáte sáte Siddarfara ódde Tiwi gáñthi asé dé héçeyó bum ókkol félaiye buli zana giyé. Militeri sorkare boro boro bum ókkol félaibar sáte sáte plenor uottú sáti loiyóre fouj ókkol, hátiyar ókkol, recon ókkol félar buliyó zana giyé. Mog bagi ókkole Mundure kobza gorí hé zaga híyanor mazé tarár códori goríbar rasta kúlibar kucíc gorédde híyan ói nofaré fán militeriye zure sure hámla ókkol gorí aiyér. E Mog bagi ókkoleyó tarár dehadehi oinno bagi ókkolor sát loiyóre Mongdu ódde Em cóoror mazé zure sure hámla gorér. Mog bagi ókkole Mondur uttor asé dé Rohingya ókkolor 18 bosór loti 45 bosóijja morot fuaindor lis ókkol lor buli hóbor niyoli aiccé. Endilla Mog bagi ókkole háiballa buli foittó farattú fura háñc ókkoló loizargói buliyó zana giyé. Mog bagi ókkole Rohingya zatir uore dadagiri solar, zulum solar, híyar baade Mongdur 5 nombor gáñthire kiliyar babe kobza gorí faille Rohingya zatir uore aró beci zulum salaibó dé héndilla halot asé buli Rohingya ókkole hoór. Ar Haindafarar gáñthire hámla goríballa zorurot lagedde fouj ókkoló Rohingyar noujuwan ókkolore bola zuri nizar buliyó hóbore niyoli aiccé. Rohingya zatir janmal ókkolore Moge harer, sular, kintu Rohingya Arkanor mazé asé dé, yián tará kobul nogoré. Ehón raza nái dé decor mazé kuri kura bag der fán halot boni giyégoi. Rohingya zatir uore eto boro zulum soledde iín intarnecenal midiyar mazé dinor gín dine no uçér. Kintu Mog bagi ókkole taráre no goré dé héndilla misá hóbor ókkol intarnecenal midiyar mazé foóñsai Rohingyare kosúrbor banaibar kucíc gorér.